chigawo cha kumadzulo kuno konse kumene muli tati tikuzeni kunena kuti apire Malata komanso Agape Khombe ndi amene anapita kulumu kwa akasambala kukaikako madragi amene amachedwa kokeni. Ndithu amene wanda amene anatumidwa ndi wankuluyo ndi mazibwana awo ndikupita kukaika kokeni, ndipo chifukwa cha ndrama imene analonjeza ndikuwapasa kuti akakwanisa kukaika kokeni, mamishoni awo akatheka ndi ndrama zimene analandira kuchoka kwa Edward Kambanje. Lero apire Malata komanso Agape Khombe agula magalimoto komanso ayamba kumanga nyumba posachedwa pompa mwaona akusamuka mutizisakasa timene anali nato timene amapanga renti ndalama za magazi anthu akunjoya nazo mulilongwe. Mawa wapa 14 June 2024 tadzuka ndikuva nkhani audio ngati imene mukuimvayi kwa abale anga anzanga opemphera nawo ogwira nawo ntchito ndi opanga nawo business. Ndafuna ndidzikanire mwapaderadera pa chimene apanga bambo otchedwa Ntanyiwa amene amapanga online radio. I don't know the authenticity of that radio, koma anu akamachula kuti ndi Limpopo FM. Amakhala ndi programu yawo pamenepo imene amachula kuti nkhanga zaona. Mu programu imeneyi amakwanitsa kuyamikira amene amusankha, amakwanitsa kunyoza amene amusankha kapena apatsidwa ndi anthu ena kuti atinyozerani awa. Zimenezo bambo Ntanyiwa amatha ndipo amazipanga. Ndakhala ndikumva kwa kanthawi akunyoza anthu osiyanasiyana amaranki osiyanasiyana mdziko muno. Kuphatikizapo ine kundinyoza kwa Ntanyiwa sikoyamba ndiko chingapo kwambiri, koma chifukwa chakuti magnitude kukula kwa chimene afikapo tsopano, I want to take serious action and serious requests should be made kwa yo Ntanyiwa. Muzimene anena Ntanyiwa ndimafuna choyambirira atapereka chithunzithunzi chakuti cocaine amene akumutchula kuti anakasidwa ku room ya malemu akasambala anakasidwa ndi ndani, ngati anakasidwa ndine akundidziwa motani. Komanso china chimene ndimafuna kuti ndiwunikirepo ndichoti ku lodge kumene amakhala amagona malemu kasambala ndikukhulupirira ali ndi chithunzithunzi cha mtundu ndi maonekedwe a anthu amene mwina iwo amakacheza nawo ngati anandionapo ine atapereka zimenezo. Komanso ngati anaona Malata abwere poyera afotokoze. Ndimawapemphaso mwapadera chifukwa kuti dziko lino tonse ndife olira pakadali pano. Ntanyiwa atanyamula uthenga uliwonse umene ali nawo okhudza anthu amene afa, kaya ndi akasambala kaya kuphatikizaponso ngakhala vice president, chifukwa ndakhalanso ndikumva kumakamba zambirimbiri zokhudzana ndi imfa ngakhale za anthu amene afera mu ndege. Iwo akufuna kupereka chithunzithunzi chosonyeza ngati mdziko muno muli zigawenga zimene zikupanga zinthu. Ndimapempha mabanja ofedwa atawafunsa Ntanyiwa afotokoze mwatsatanetsatane ndipo atawatsimikizira ngati ali okonzeka kuti zimene akufotokoza pa social media akhoza kuzifotokoza ku bwalo lililonse zimene zingathandiza ofedwa kudziwa chilungamo cha imfa zimene zachitika. Komanso ndiwapempha Ntanyiwa atanyamula zimene akuzidziwa pa imfa zimene akuzitchulazi kupita nazo kwa anamfedwa kuti anamfedwa awo nawo akhale omasuka adziwe chenicheni chimene chachitika. Ndikupempha Ntanyiwa pasanathe 72 hours abwere poyera achitire umboni kuti zimene amanena ndi zoona ndipo aime ground yawo. He should stand his ground. Abwere kuno kumudzi adzakumane ndi mabanja ofedwa, komanso ngati nkotheka apite kwa iwo othandiza pa za malamulo amene angawunikire bwino
pakuti ma allegations ngati amenewo akuyenera kugwiritsidwa ntchito motani kuti chilungamo chidziwike. Izi atazichita pasanathe 72 hours. Ndikuwapemphaso Antanyiwa kuti ngati nkotheka akabwera kuno kumudzi atengere abile malata kapenanso atengere Agape Khombe pamaso pa anamalira komanso ngakhale kwa apolisi, chifukwa yakuti milandu ya mankhwala imene akuwatchula 1 cocaine ndi mankhwala oletsedwa. Ngakhale atakhala kuti asangalatsa munthu kapena apha munthu, sizoona kuti afike pophweketsa kunyazitsa munthu otchuka ngati Ralph Kasambala ndi ulemu wawo mmene analili, munthu anali minister, munthu anali attorney general, akumuyika pafupifupi kumutsitsa kuti akhoza kukhala kuti ndi munthu oti ankagula mankhwala ozunguza bongo ngati cocaine. Apolisi anatulutsa ripoti yona kuti anapeza kuti Malemu Kasambala, mzimu wause mumtendere, anamwalira chifukwa cha nthenda yakukwera kwa mtima imene amati BP, mwachidule timangoti BP. Anamwalira chifukwa cha BP. Sana fotokoze kuti chimene akuchipeza kuti chinakweza BP iyo ndi chani. Anthu ambirimbiri amakhala ndi moyo koma ali ndi BP, ena atisiya ali ndi BP, koma pa imfa iyi sana fotokozepo zakuti anamwalira chifukwa cha kumwa mankhwala kapena kupangidwa poison aliyense. Antanyiwa akubwera with this serious allegations regardless of kuti akutchula anthu amene sanakumane nawo. Sindikudziwa kuti chimawalimbitsa mtima chani kumangotchula anthu, amatha kutchula president, amatha kutchula nduna, amatha kutchula aliyense amene amufunira. Lero chaonekeranso chophweka chifukwa anazolowera kuti amayankhula zinthu ine sindimayankha nawo. Antanyiwa akubwera poyera kunditchulira chinthu chachikulu ngati chimene choti ine I can think so low to be a drug dealer, a drug plant amene ndimagulitsa ma drug, ndipo mwina mwa ma drug yo makastoma langa nkukhala anthu ngati Akasambala kapena apo aisana ndigule ndiye ndikukawayikira kuti ziwaononge. I've never been a drug, I've never taken any strong drug, I've never dealt with drugs. Kwa hiyo amene amandidziwa, I'm not anything close to the drugs. So for him to take my name and zina la Amalata into his own insinuations kapena so pazolinga zakundalezo, pamene popo chikumbutima changa, umunthu wanga, banja langa pamodzi ndi abwezi anga ndiwo amene amandidziwa, andilakwira kwambiri. Ntchito yanga ndi business yanga akuisokoneza kwambiri, andisokonezera mtendere wanga at the moment. Ndiye ine ndinene poyera pano, Antanyiwa anzawo sindizisira pomwepo, ndikupatsani 72 hours you meet my demands amene ndapereka. 72 hours ikuyamba today pa 14, this is 11:47. Kuchoka pa 11:47 am kuzafika mene 72 hours itatele. Trust me, you are never far than Mars. I repeat, Mr. Antanyiwa, you are never far from Mars. South Africa is still on earth. Mukamafatsa nkumanyoza anthu thinking kuti muli kutali kwambiri ku South Africa, dziwani kuti galimoto kapena ndege imene munakwera pochoka ku Malawi kuno kuti mukafike ku South Africa simunakwere nokha inuyo. Simunakwere nokha. Ndipo olo mukanakhala kuti munakwera nokha sichinali chombo choti munakoza nokha. Amene munakwera nawo akudziwani kumene mmakhala. Transport akudziwani kumene anakakusiyani. Mumalipia rent inuyo, mumagwira ntchito kwa azungu inuyo, akudziwani inuyo. Do not take it as a guarantee kuti simply because you are not within the boundary of Malawi you can just walk away with any evil you do to the people of Malawi. Ndikuchenjezana Antanyiwa, personally ndikuchenjezani, ineyo you go to the records. I have been in Durban, I've been in South Africa, I've been in US, in Ohio. You cannot lie nthawi ina madzinena kuti muli ku Texas. You have never been in Texas. In fact, ku South Africa sikunja. Kunja atu Antanyiwa ndikudziwiseni, kunja sikufika truck. Kumene kumafika driver wa truck kuiponda kuchoka ku Malawi ukafika kumene koko ku Egypt, ku Namibia, Botswana, South Africa sikunja, kunja timoloka sea. But even if mukanakhala kuti you are overseas, you are not on Mars. You are not on Mars, Mr. Antanyiwa. I give you 72 hours. Failing which, I will take you head on.
You will be talking. You have never heard me talking. I don't talk. I don't talk. When time is right to act, I do act. Antonio, I'm giving you 72 hours. Don't take it for a joke. I'm serious. I've never been serious like this. Antonio, you never know me. You have never met me. You have never even rode a same car, a same bus, a same plane with me. All you know is, amenama kupasira ninkaniwo, you take the names, you bring per social media, regardless of who that person is, regardless of his family life. So today, I'm not taking it for a joke. And I'm meeting Malata. If Malata is taking it for a joke, I'm meeting Malata. Today, I'm preparing a serious action against you, Mr. Ntenyo. Ngati mmazemba kwa anthu ena. Ngati mmazemba kwa anthu ena. It's because mwina anthu enawo amakufunani kuti mudzabwere muli amoyo. I rest my warning. Ngati mmazemba kwa anthu ena Antanyiwa, mmanyoza anthu. It's because anthu anawo amakufunani niyo muli amoyo. And I don't care, you are alive, you are dead, I'm giving you 72 hours, you come with an apology. On this, I'm not joking. Tikalephera apo, ndiyeno chifukwa yoti inu ndine sitinakumane sendingathe kupezani. Malinga ndi chikhulupiriro chanu. I will make my own ways to make you feel the pain, the illegal repercussions of your careless behavior. Imene mwakhala mukuichita pa imfa za anthu, pa ma serious national issues against people amene ena akulamulira, ena akupanga ma business yawo, ndipo simusamala kuti zibala mavuto wanji pa maubale yawo anthu ndi anthu ena. On this one, this third time you are mentioning my name, ndakhala ndikumvetsera zinthu zanu, I never respond. Today I needed to respond. Because moyo wa munthu, imfa ya anthu, si chinthu choti anthu ena mupangirepo mayina. Ngati kandi aboma akulekererani, mwakhala mukumanyoza, ngakhale kumapanga implicate anthu muimfa, zochiti dziko lonse likudziwa za ngozi. Mukumatchula anthu mmene mungatchulire. Anthu aja kaya akusilirani, kaya amakuopani, kaya amatani. Ine sindikuopsezana Ntanyiwa. But I'm warning you, ndikuchenjezani. Within 72 hours from now, you will hear from me and Malata. Thank you. Antonio, 72 hours. Ndibwerenze. Antonio, 72 hours. Ndikuchenjezeni na amene maponya zinthu ma group. Ndikuchenjezeni na kuti kupanga fake news, komanso kufalitsa fake news, you are equally liable. Zili ngati wakuba ndi ogula zinthu zakuba osamamangidwa. Opanga fake news, ofalitsa fake news. Don't think you are safe. Don't think yourself. You are stepping on a live wire. Ine Agabe Kombe.